Nidang lai in ah nungak khat le tangval khat kingai mahmah in ah pansia in ah na liang khawm letlet vua, na kimawl khawm khawm hi. Tua leh a nungak nu zong ngian siam pian ahih ciangin a u kiangah, "U aw, ka biang na lua," a cih leh a u in zong khatvei na tawpsak vat in ah, a den ciangin a u in a kam na in ah cih leh, "Kam lian ei," na ci. Tua khit ciangin Kawlgam panin ah Zomite khat Malaysia na pai. Tua Malaysia pai ciangin amah zong vak nuam lua kisa, khuasung lamah a vak pei leh palikte tawh kituak in ah, palikte in ah IC, IC a cih lian leh ei mipa in zong, "Okay, okay," ci in ah na paisan ziau hi. Tua leh Zogam khua khatah pen mo thak liklek khat na om in ah, tua mo thak liklek nu kiangah a teekpa in ah, "Ka boihno aw, bangbang leh ka elzang hong sik pak dih ve," a cih leh mo thak liklek nu in ah, "Nang ka pasal la hi zenzen lo a, mawk teh," na cihsan ziau hi. Tua leh khatvei papi khat zong meh nam nih nam thum duah ciangin a zi kiangah, "Ka nasep kuan kal in ah nam nih nam thum na bawl in, a lim theithei ding, nasep kong ciah ciang ka nek ding," ci in ah, "Aw le, aw le," ci in a zi in na dawng hi. A nasep kuan kal a a zi in pen gapik le aktui na kansak ci mawk hi. Tua leh Zogam khua khatah nupi khat pen zin deih ngiat lo ahih ciangin a zan a lup ding ciangin ah thu ngenngen, "Topa ka Pasian aw, zin le lengla deih kei lo mahmah ing, ka inn ah zin hong tungsak peuhmah ken, zin hong pia peuhmah ken," ci in thu na ngenngen dan hi tua. Tua leh a pam pan ah a lawmpan a thunget man lian ciangin ah, "Na thunget Pasian hong nak nawn kei lo mahmah inteh," na cihsan ziau. Tua leh nungak khat zong hazatna lungsim bekbek na nei kha dan hi tua. Ama lawm ngaihpa nangawn zong amah le amah na kihaza ci liang ve aw. Tua leh Zogam pan a Malaysia pai papi khat pen UN zum ah kisam ci. UN zum ah thu dong. "Bang hangin a gambel ah hong pai na hiam?" ci in ah UN ten thu a dot leh tua papi pan zong, "Ka khua hausapa uh nisim in ah zu dawn in kitomtom in ah lauhuai peuhmah, tua hang a gambel ah hong ta hing," na ci mawk liang. Tua leh tangval khat in ah nungak khat hoih na sa luai ciangin na hoho, na hoho in ah, nungak nu kiangah bang na gen hiam cih leh, "Nungak nu aw, leitungah na lungnopna le na lungkhamna hong gen dih ve," ci in ah, "Bangci dan in ah lungnopna hong pia thei ding a, bangci dan in ah lungkimna hong guan thei ding ka hiam?" ci in ah na dong suksuk kha zel hi. Tua leh nungak nun zong, "Ka lungkimna le ka lungkimna penpen pen online Facebook in ah hong lungnuamsak, khat veivei la hong lungkimsak penpen hi," na ci mawk hi. Tua khit ciangin ah Zogam ah papi a kihangsansak mahmah le a kihatsak mahmah khat na om in ah, a khuapih naupangte in ah, "Bangbang leh hih zahta i khua sungah hat a kilalsak mahmah na hih leh va pai inla galkapte khat va that inla a thau tawh hong ciahpih in. Tua hi leh i khuazang in ah vok khat teng gawh nung," ci in ah a kihatsak mahmah pa in ah, "Kei tua dan lamte hi kei ka hatna," ci in ah na dawng kik hi. Tua leh sumbawl khualzin khat palikte tawh na kituak. Tua palikpa in ah, "Hih sumbawlpa pen India lam pan a hong ciah ciangin ah sum tawm khat beek ka nget loh phamawh inteh, sum nei limlim lei ciang a," ci in ah palikpa in zong na na sit in ah sum pen tawmcik na pia hi. Tua khit ciangin palikpa in zong a sum pen na hawm thuai ciangin tawm lua a cih leh sumbawlpa in zong a zian bangzah hong pia na hiam ci in ah a dot kik leh palikpa in zong a cih nading thei lo ciangin na tai vingveng. Tua khit ciangin ah pastor pa khat pen pulpit tungah sermon ziahziah. A sermon laitak ah pasal khat pen zukhamsa biakinn sung hong lut. Tua ciangin tua pastor pan zong, "Hua pa hawlkhia mengmeng un," na ci seusau kha mawk ahih ciangin mipi zong nui ziahziah. Tua leh Zogam mun khat ah pen mo a melsia mahmah khat om ahih ciangin, tua a melsia mahmah pen a teeknu in ah, "Oi, bawi aw, nang pen bel la siam mahmah mawk ni ci ei maw," na ci kha sawnsawn lai. Tua leh tangval khat zong zukham lua kisa, nungak hel dingin a pai leh a bawngbi sung tenteng mangngilh.